Maimaldit ti National Tobacco Administration itaatawen tinangato abilang dagiti mannalon nga agmulmula ti tabako ken ti kinalawa ti taltalunen da no maidasig iti tawen 2021. Manipod 2,250 a mannalon, nagbalinen at 2,709, idinto manipod ti 1,319 hectares a mamulmulaan ti tabako. Ita, nagbalinen a 1,683 hectares. Bigbigen ti ahensya adakkel a factor ti tulong dagiti LGUs ti panagpangato ti bilang. Number one lat tamot ma'am dito yung campaign ti NTA nga agtuloy lat dagiti farmers nga agmula ti tabako. Kano kaya dati ag-shift ti tabako kat subsuportaran mi. I-promote mi dagiti project ni ma'am kan no sabay ti pinagtatabako aglikos kami ti kada munisipyo agpa-meeting kami. I-explain mi ma'am no ti pagsyatan ti tabako kasano mula ti tabako. Kun dagitoy project mi nga mabalinda nga maabil. Kun ti makikita mi pensa nga may isang rason daytoy tulong talaga ti LGUs. Tano si kami lang nga NTA ma'am hami nga kaya ta limited ti pondo mi so nga masasadig kami ti LGUs ti mayors kada gob tapno nagpatulong kami nun nya ti may tulong na ti tobacco farmers tayo. Numan pa'y imado tinapatawad at tabako, iti biyang ti presyo, bimaba ti Virginia, wenno ti mailuto ti pugon, no maidasig talutaw enen tinapalabas. Iti agdama, ada anti ceiling price a 105 pesos kada kilo, manipod ti 120, aging 130 pesos, ken ada anti floor price a 98 pesos kada kilo, depende ti panakaluto na. Ma'am, ti makikita mi nga may isang rason daytoy oversupply ti tobacco ditoy world market. Kat kaputan ado ti supply ma'am nabagbaba ti demand at ti price mat nabagbaba. Ti mandato ngamin nga makontrol la ti NTA ma'am daytoy floor price. Nga daytoy agdama daytoy double A depende ngamin pa i klase ma'am di ka ngatwan nga klase 98 ma'am ti floor price. Tata ma'am gapo daytoy nga problema tayo nga oversupply ti tabako. Napektara na dito yung local prices tayo dito pinagbabati ceiling price. Kaya dapat iti may isang problema tayo dagiti daddo mga buying center handa aggressive ti nga contracted kanyada nga farmer. So nga nasya at lang ma'am dito yung NTA Abra or dito yung probinsya tayo dito yung Abra halos amin nga farmers tayo kat nakatay up ti buying center. 130 pesos kada kilomet ti air cured depende ti quality na. Dakdakkel nga amang ti cost production ti air cured. Ngem dakkel met ti kontribusyon ti tobacco excise tax ti fuel cord. Rason ang may rekomenda iti umno apugon para ti daytoy. So nunya ti talagang nakairanta nga size na ipugon so lang matimulaan. Tapno na may malang di kalidad ti tabako nga ma-produce ti farmer. Kin dagiti ventilasyon na ma'am. Dapat ket according to dagiti sizes nga ilong lungalong NTA. DJ ma'am, ti number one nga pagsyatan talaga sumaya at ti biagmat dagiti mannalon tayo ti tabako. Ma-uplift mat ma'am ti biagda. So mat ti number one nga mandato ti NTA. Kun damot ti corresponding ma'am nga income latta mat ti LGU daytoy makukungkunadyo nga excise tax. Nga agsublin po mat lang ti community. Lalo dagitoy agmulmula ti tabako. Maibasar ti Tobacco Excise Tax 2023 iti probinsya, ti ili ti Pilar, ti highest tobacco producer, Sinaronwan ti Villaviciosa, San Isidro, Tayum ken Luba. Gapo itagdama a presyo ti tabako, posible a makaapektar ti sumaruno a panagmula dagiti mannalon, ngem si dadaan met ti NTA amang ted tulong ken suporta dagiti mannalon. Jessica Boreta, Balitang Solid North.